Итак, дуҫтар, снова с вами һеҙҙең яратҡан рубрикағыҙ «Один день со звездой». Беҙ бөгөн килдек ҡунаҡҡа самой звездной звезде Республики Татарстан, очень эксцентричной и очень скандальной звезде Иркәгә. Сәлам, ғаләм, сәлам, ғаләм. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Сәлам, сәлам. Иркә живет в очень элитном районе города Казань. Бында квартира стоит от 6 миллионов. На самом деле у Иркә вообще нет своего имущества и даже квартиры. Есть только своя машина. Я скажу вам по секрету, что йондоҙҙар не любит звать вообще журналистов и блогеров, но Иркә вот нам разрешила прийти и снять ее в своей же квартире. Представляете, вот там алтынсы яртыла тора ла икән и сразу же начинает готовить завтрак для своей семьи. Сезгә юллар Ҡанатланам инде Көтөп осрашыр. Миләүшә ханым шулай итеп сөйли, әйтерсең дә мин айға менгәнмен. Бу инде, әлбәттә, һәрбер хатын-кызның, һәрбер әнинең эшләнә торган эше. Без иртә белән торып, ни дә булса әзерләп, өйдә булганда, гастрольләрдә булмаганда, балаларымны җылы ризык ашатып җибәрергә тырышам мәктәпкә һәм инде университетка. И тоже минең һымаҡ бутҡа бешерә. Сезнең белән Прикиньте. Сөйләшеп торганда минем һәр боткам яначак. Бу минем иң яраткан боткам. Бу моңа авылда чебеш боткасы дип йөртәләр. Теге чебиләр ашый торган. Тары бутҡа. Тары ярмасы боткасы Әйе. Озак пешә, әлбәттә, кайвакыт әче дә була әле ул. Бүген әче булганым юк, мин дә суга да салып тордым, әз генә кайнатып суын да түктем. Но мин бик яратам. Һәм инде овсяной, менә монысы овсянка. Монысы А инде. Почему две разные каши получаются? А менә бер балам берсен ярата, икенчесе менә монысын. Ә без Айсылу белән любой нәрсәне ашыйбыз. Вы посмотрите вообще, какой стол накрывать икән для завтрака. А, вы знаете, мин теге көн сайын менә шулай иттереп Ого. Әзерләп торам дим, Миләүшә ханым. Бу просто сезнең килгәнегезне Айсылу хәбәр иткәч, мин әйтәм, кызым, әз генә генә ни матуррак ясый, генә теге яраткан лимонный эскәтеремне җәйгән дип, мин менә шунда төшкән лимон төшкән фанатик лимоннан, шуңа күрә лимон төшкән эскәтеремне җәеп, сезне ни скромно гына иртәнге ашка чакырам. Болай бездә не принято, чтобы теге утырып ашап утырып кунаклар. Без должны как бы ни басып торырга, нинди нидер инде ул имя. Балаларны, конечно, шуңа өйрәтәсе иде менә кызларны. Я это слышу впервые, между прочим, что бына хужабикә ҡунаҡтар килгәндә йәйелеп үҙе ашап ултырырға тейеш түгел ти. А мин всегда ҡунаҡтар килгәндә йәйелеп ултырам да и ашайым. Ҡурҡыттылар, что бына теге Иркәгә барһаң ти, будь аккуратна тинеләр, потому что ысын әйтәм, не скандальная тинеләр. Үземне обидага бирмим инде мин үземне һәм минем якыннарымны. Менә шул балалар өчен, тормыш иптәшем өчен, ягъни минем якын кешеләрем өчен порву дип әйтәләр әле. Вот, Могу. короче, пасть порвать может Иркә, между прочим. Белмәһәгеҙ, белеп ҡуйығыҙ, дуҫтар. Акула булмасаң, монда Әйе, әйе. Үзеңә теге үзең нык нык тотмасаң, басып, изеп, таптап китә торган эш икәнлеген сез дә бик яхшы аңлыйсыз, әле беләсез. Әминә? Ух ты, какое красивое имя. Әминә. А Мин второе? Минем балаларым сладкий ярата инде кашыма. Сөйөнбикә. Ух ты, такие красивые имена. Әминә, Сөйөнбикә. Боронғо исемдәр. Сколько лет? 10. Ага, в каком классе учишься? Өсөнсө. Вот ҡарағыҙ, дуҫтар, ни, Иркәнең балалары весь татарса һөйләшә. Миңә даже стыдно булып китте. Бына яртыһы русса, яртыһы башҡортса. Тоже хочешь петь, как мама? Белмәйем? Мин бейем. Ә бейей. Кефир, укроп, кыяр, сельдерей, әҙ генә тоҙ, әҙ генә борос. Можно? Ага, давайте попробуем. Это для чего? Нимә өсөн? Гомумән файҙалы дип ҡайҙандыр уҡыған инем. Һәм мин уны бик яраттым. Попробуйте, мне кажется, вам Ну тут понравится. Такие ингредиенты, что, мне кажется, она сам потом из туалета не выйдешь, нет? Но Кефир, кыяр, представляете, это уже адская смесь. Ну, Прикольненькая. Вкусно же. Ага, вкусно и освежающе такая. Әминә, давай, кызым, быстрее. Сегодня праздник ҡаласың. Минем ғәзиз алтын балаҡайым, йыллар үтер, үҫеп етерһең. Почему такая грустная? Сөйөнбикә. Потому что я не люблю сниматься. Ояла балаҡайым. Самая старшая дочка у вас Айсылу, шулай? Эйе. И является вашим концертным директором. Дөрөҫмө? Бу громко, громкий сүз, әйтик, ярҙамсым. Туғыҙ Тугызынчы класстан алып, шуңа күрә. Тугызынсы класстан шулай өйрәнеп йөрдең. Ну, карап, тикшереп, изучать итеп, менә шулай иттереп шыпырт кына. И бер көнне: «Мин әзер, әни, мин әзер, әйдә, финансовый якларыңны үзем алып барыйм, әйдә, үзем эшлим», — дип. Ярдәмчем менә шулай. И даже финансами, получается, заведую. Даже түгел, как раз и финанс белән ул полностью алып бара. Ни өчен дигәндә, мин үзем, мин акча тота белмим. Бит инде сыерны, сыер, әни 52 баш сыер савып кайта тегеннән. Ну, өйдәге бер баш сыерны савырга арыгандыр инде. Бишенче класстан саудырталар я, елыйдыр ем, савасым килмидер я. Сыерның беренче койрык белән һәрвакыт башына китереп сугадыр я. Анда бит инде үзегез беләсез, нормальный. Буклы койрык. Ул буклы койрык миңа да эләккәне бар. Характеры бар иде сыерның, примерно минекенә охшаган булгандыр. Җырласам, әни өйрәтеп бетергән сыерны. Әни чыгып утыра. Народный җырларны, халык җырларын җырлый. Әни җырлыймы, значит, обязательно әни сыер сава. Җырлап утыра, и сыер тибенүдән туктыйдыр. Мин утырам савырга, миңа тибә бит инде. Җырла. Җырласам, җырлыйм, теге туктый. Вот, дуҫтар, хәҙер белмәһәгеҙ, белеп ҡуйығыҙ. Откуда любовь к песням? Все идет оттуда, из деревни, һыйырҙан. Так, короче, дуҫтар, мин һеҙгә бөгөн күрһәтәм, ниндәй машинала йөрөй Иркә. У Иркә, оказывается, такая же машина, как у нас, Kia Carnival. А на гастроли, получается, вы сами за рулем? И Юк, шул машина- юк. А, нет? Егетләре, музыкант егетләре, үземне рульгә утыртмыйлар. Сумочкамны гына чыгып тотып чыгып утырам да барам да, җырлыйм да кайтам. Ага. Ну, беҙ күреп торабыҙ, что ҡупшы өшөмәй, а ҡалтырай. Тышта хәтәр һыуыҡ, ә бына Иркә ошолай ялан баш, башына даже шапка кеймәгән. Ҡыланып, ҡыланып ҡына сыҡтым. Егетләр, тренировка барабыҙ. Ага. Оказывается, Иркә занимается очень интересным видом спорта, дуҫтар. Сейчас вы все узнаете. Һеҙҙең ирегеҙ бит инде СВОла. Evet. Я вообще, когда узнала, что он СВО, я была в шоке. Думаю, как так? Иркә ведь инде такая знаменитая артистка, не смогла, ну, как сказать, уберечь. Характеры шундыйрак дим инде, ул справедливый кеше. Бәлки, бәлки дип ҡараған әйберләргә, төрлө вариантлар әйтеп әйтеп ҡараған әйбергә, ул миңа, аның җавабы мондый булды: «Мин, миңа оят. Мин монда ничек ятыйм? Исә мин монда булганда мәктәптән балаларым кайтыр да әйтер: 'Әти, менә безнең дустыбызның әтисе шунда киткән. Ә син нишләп бармадың?' дип сорасалар, — ди. — Мин оятымнан үлермен», — ди. Слышала слухи, что то, что вот вашего мужа отправили туда, ваши недоброжелатели. Бу наданлык. Наданлыҡ, да? Мгм. Вот, короче, меня Иркә обозвала наданом. Сез әйтмәгәнсез бит аны, сезгә аны кемдер әйткән, шуннан чыгып сез йөртәсез бит, шуңа күрә. Бу у фикер йөртү дә уже дөрес фикер түгел, чөнки беркем дә беркемне дә менә моны җибәр әле дип әйтә ала торган заманда яшәйбез бүгенге көндә. Киткән чакта назлап кына кочакларыңа алдың. Эчтән генә син үзең дә сагыш утында яндың. Кайтырмын мин, кайтырмын дип вәгъдәләр биреп киттең. Көтәрмен дип, көтәрмен дип мин дә бит сүзләр бирдем. Ишеттем, у вас был скандал какой-то, конфликт с Барс Медиа. Һеҙгә даже покушение булған тип. Вам угрожали, и что вам даже пришлось нанять охрану. Комментируете про Барс Медиа, Иркә, расскажите что-нибудь. Комментарий булмаячак. Булмайһың, да? О, ну ладно. Ну так вот, короче, дуҫтар, Иркә отказалась от комментариев насчет Барс Медиа. Менә бу сорауга җавап бирәм дә. Ага, все, Бүтән ладно. бу темага кайтмыйбыз. Все, обещаю, обещаю. Ага. Да. Было, да? Да, все. Короче, дуҫтар, представляете, оказывается, это не слухи, а это правда была. Представляете, ей угрожали, очень много проблем было, даже машинаның тәҙрәһен ярып киткәндәр. Ну, короче, всякие теге гадостьлар эшләгән ниҙәр кешеләр булған, оказывается. Но про один конфликт мы слышали, про Ландыш Нигматжанова, что вы очень долгое время дружили, и вы больше не дружите и не общаетесь. Вот хотим узнать, что случилось вообще? Иптәшләр бик күп булса да, якын дус берәү генә. Дуҫлыҡ буйынса беҙ аның белән бер йыл ярым примерно дөрөҫтән дуҫ булдыҡ. Породистая женщина. Дүрт бала анасы. Менә дигән гаиләсе бар. Сибәр ҡатын-ҡыҙ. Матур-матур хитовый җырлары бар иде. Ине. Матур бик теге ҡыҙыҡ историялар төшөрәләр сабыйы белән, ҡыҙы Ләйлә белән. Ну, мин һоҡланып ҡарайым, мин матурлыҡны яратам. Но оказывается, Иркә занимается в неделю два раза в бойцовском клубе. Прикиньте! Оказывается, дуҫтар, Иркә бөтөн командаһы заниматься итә ошо бойцовский клубта. Она специально их держит в хорошей бойцовской форме, чтобы вдруг, если что, что ей этот угрожали, чтобы все были наготове. А почему именно бокс, я не могу понять? У вас же даже вот рука сломана была, что даже вон на набережной Челнова ходили со своей сломанной рукой, и вас ни одна больница не приняла. Я эту тоже историю слышала. И как вы после этого еще пришли в бокс? Ну, вы же сами говорите, что у меня везде враги. Дошмандар. Не, я так не говорю. Вы так говорили? Нет, Ни разу это люди сегодня. так говорили. С 5 утра вы об этом говорите, шуңа күрә мы должны всегда формада булырга, һәм инде бигерәк тә егетләр, они должны Теперь все защищать ясно. Меня. Она перебрала все виды спорта: бег, йогу, аэробику, плавание. И в итоге ей ничего не понравилось, кроме Здравствуйте, мои дорогие зрители! Самый ожидаемый боксерский матч! Ну, по крайней мере, за это десятилетие! Боксеры чуть волосатее обычного! Я всегда так делаю. Я всегда так делаю, да. Она будет бить своих музыкантов. Скорее всего, наверное, она там на сцене больно-то им не может замечания делать. И когда на них она зла, она их сюда приводит и начинает бить. Смертельный бой, дуҫтар! Если бы была возможность на ринг пригласить кого-нибудь из артистов, кого бы вы хотели видеть своим спарринг-партнером? Филипп Киркоров. Филипп Киркоров? А почему Филипп Киркоров? Он нравится мне, хочу. Нравится? Хочу его. Были такие моменты, трудные моменты у меня. Нападали же. Шул йылларҙа минән бик күп аранжировка яһаусылар отказались. Отказались? Бик ҡыйын ине. Илдар Ноғманов ул ваҡытта ул миңа ярҙам итте бик ныҡ. Бик матур йырлар яҙып бирҙе. Мине ташламаны. Джамалға шулай аңа бик ҙур рәхмәт әйтәсем килә. Китәсең нигә хушлашмый, Араларны өзәсең, Сизмисеңмени җанымны? Это новая песня. Юлларыңда иртә булмам, Бер түзәр әле җаным, Йөрәгемә, йөрәгемә, Кагылма инде тагын. Юлларыңда иртә булмам, Бер түзәр әле җаным. Очень крутая песня, нам очень понравилась. Так что, дуҫтар, ждите новую песню Иркә. Между прочим, оказывается, Иркә скоро приезжает на гастроли в Республику Башкортостан со своей новой мега мощной программой и со своей новой песней. Бер түзәр, әле җаным, бер түзәр, бер түзәр. О, о, бер түзәр, бер түзәр, әле җаным. Потому что Айсылыу алып бара үҙенең инстаграмын, и люди просто вообще любят ее. И получается, ваш инстаграм тоже ведет Айсылыу, что ли? Юҡ, Айсылыу ғөмүмән беҙ аның белән историялар төшөрәбеҙ минең инстаграмда. Күбеһенсә бына хәҙер ярты йыл дауамында әкрен-әкрен Айсылыуға биреп барам. И вот Айсулу говорит, что вы не любите вот сниматься в видео, А что ты сторис, себе да, говорила? да, мин һораштым да, ул әйтә. Нет, у меня мама говорит, не снимай меня, не люблю я, все, издалека снимайте. Почему так? Нишләтим һуң? Ну, мин шундай кеше инде мин. Кешенең ғәйрәтләрен сиктерәсем килмәй үҙемдән. Мин бит блогер түгел. Все, что ест, как спит, что она носит, не любит показывать Ирка. Это прямо ее такая жесткая позиция. Раз һеҙ Башҡортостандан килгәнһегеҙ икән, беҙҙең татар ашларын ашарға тейешһегеҙ. Улар тәмле, улар мощный, сочный. Ышанабыҙ, ышанабыҙ. Шуңа күрә, ну һеҙ ҙә бокста бит генә һелкенеп алдығыҙ, зарядка яһанығыҙ, конечно. Күпмелер китте калория, шуңа күрә ул калориялар әллә ҡайҙа йыраҡ йөрөмәҫендәр, унһыҙ йәшәргә ауыр. Хәҙер уларны кире йыябыҙ. Дуҫтар, Иркә беҙҙе алып килде самый дорогой ресторан в центре Казани, прямо с видом на Кремль. Өсбошмаҡ 221 штук. Мы сейчас попробуем татарский тутырма. Менә бу тары ярмасыннан кыстыбый үзенчәлекле ясаганнар бүген. Менә монысы бәрәңге белән. А как поддерживаете вообще фигуру? Вот очень хорошо любите поесть, я смотрю. Да. Бер ике айга бер тапкыр 10-15 көн гречка белән, сельдерейлар белән, менә шундый иписез, шикәрсез үземнең организмны чистартып алам да, аннан соң тагын тәмле томнар, тәм-томнар ашый башлыйм. Ну, яратам инде мин ашарга. Айсылу да аны белә. А что вы думаете про этого человека? Татар эстрадасында нинди артист белән аралашмыйсың? Дөрес әйттең, шушы хатын. Кем? Ну, аның исеме Иркә түгел бит, оныттым исемен. Шуңа әйтәм, исемен оныттым димен. Әйе, чыннан да. Бу сез инде решили бөтенесен уздырып, теге үткенлегегезне күрсәтәсез Юк, килдеме? юк, вообще. Гөлназ турында хәзер сүз бара. Мин аның исемен яттан беләм. Гөлназ Асаева. Семьяларын да беләм. Бик хөрмәткә лаек әтисе Рөстәм Асаев минем 35 яшьлек юбилеемда кунак булып утырды. Минем әниемнең иң яраткан җырчысы ул. Мин доярка белән тракторист кызы гына. Минем әнием белән әтием халык артистлары түгел. Алай да әни белән әтинең йөзенә кыз өчен без бөтен көчебезне куябыз. Чөнки ана белән ата бит инде алар шулай бит, алар безгә биргән тәрбия, шулай здоровьеларын биргәннәр. Ә бу бик зур ответственность бу кыз өстендә. Бу бала өстендә. Ул минем кызым белән почти бер яшьлек чибәр кыз. Буе бар, сыны бар, таланты бар. Менә тагын да үзенең өстендә эшләп, әнә шул әтиләре, әниләре эшләгән еллар буена, дистәләгән еллар буена эшләгән мирасны саклап калу өстендә бик нык каты тырышырга кирәк. Пробуем татарский тутырма. Смотрите. Кояш балкыган күгем бу. И вот Ирка заказала свое любимое блюдо специально для нас. Это какой-то деликатес тут так. Конский бок. Конский бок называется, представляете? Да, точно, дуҫтар, был ат. Ну, под каким-то очень сладким соусом. Прикольно, очень прикольно. Почему она һалғандар только вот это быстренько, непонятно, очень интересно. Рекомендую. Заказывайте конский бок. Честно говоря, әйтегеҙ әле, Ирка, сколько стоит вот заказать такую песню, снять на нее клип, вообще вот расценки? Ну вот я этот песню всегда говорю, 30 тысяч у меня, вот, допустим, песня стоит. А вот у вас расценки в Татарстане Төрле такие автор, төрле знаменитые. Авторларның төрлечә. Бар шундый җырлар, хитовый җырлар, бушка бирелгән җырлар да бар минем кошелекта дип әйтим әле. Песня с клипом обходится от 200 тысяч инде. 200 и выше. Әйдәгез, мин сезгә ярдәм итәм. Арзанракка сөйләшәм. Телисезме? Правда, что ли? Әйе, сезне мине теге Вы хотите сказать, что меня Сез хәзер үзегезне арттырдыгыз инде. Нет, Ну, арттырдыгыз үзегезне. Нет, нифига меня Алай арттырмадым. түгел инде, алай түгел. Нет, слушай, вместе с клипом? Короче, Без дуҫтар, авыл кешеләрен гел алдыйлар. А вот, короче, вот, вот, короче, дуҫтар, я что поняла, оказывается, меня әҙерәк кенә алдайҙар икән. Айсылыуҙың бит папа, получается, от первого мужа ведь инде, да? Әйе. Ага. А расскажите, ну, почему развелись? Без ул вакытта бик яшьләр идек икебез дә. Яшьлек. Нисә яшь ине? Ну, мин Айсылуны дөньяга китергәндә миңа 19 яшь иде. Без 18 яшьтә өйләнештек, 18 тулган гына өйләнештек. Шуңа күрә аерылышуда гомумән бер генә кеше гаепле була алмый. Дөрөҫ, дөрөҫ. Ике якта да булгандыр, бала чага булганбыздыр, үзем дә бала. Характерларыбыз туры килә. А не сошлись? Характер. Ага. 21 год, не хочешь съехать от мамы, что ли? Под тотальным контролем. Если честно, постоянно. Если честно. А мне кажется, она хочет съехать. Нет, если честно, Миләүшә, я открою, сейчас она обидится. Машина, ул уже 2 ай отдельно яши. Без просто бер кемгә дә әйтмәдек аны. Без аның белән озак бардык бу әйбергә. Аның инде Вот новость дня. Сиңа 21 яшь. Ике, ну, без миндә хатын кыз, ул да уже зур кыз бит инде. Без мәйтәм бергә яшәргә тиеш түгел, по сути, без элек-электән чыгып китәбез инде кышлар, әйме. Үзе генә бик матур гына, кечкенә генә булса да бер квартирада матур иттереп яшәп ята. Мин бик сөенәм. Мин үзем аңа тәкъдим ясадым. Кызым, әйттем, яшәп кара үзеңә. Ошамаса, кире кайтырсың. Экзамен. Единственный артист, который разрешил нам сделать рум-тур по своей квартире, Ирка сейчас нам покажет свою шикарнейшую квартиру. Ой, арттырдым яшәде. Без бик скромный яшибез. Әллә кем түгел, теге андый әллә инде байлыгыбыз да юк. Әйдә, ни, алай итеп инде миңа әллә ничек булып китте, теге шикарный Ну, квартира. шикарный квартира. Да ладно, хәзер, хәзер бөтен кешедә бөтен нәрсә бар. Ризыкка, квартирага, машинага ис китә торган заман түгел. Гардеробная, менә бу әйберләрне генә күрсәтеп ала аласыз. Монда минем наградалар нәрсә. Награды. Әйе. Нисә яшь, если не секрет? 6 апрельдә миңа 40 тула. 40 яшь. Әйе. Кто по гороскопу 6 апреля? Овен. Овен, Овен. Кучка. Очень сексуальный знак. Я сын, я знаю, что Овен, особенно женщины, очень сексуальный знак. Итак, короче, доктор, это был коридорчик, а это домработница, бармы, помощница. Дүрт хатын-кыз өйдә торып, домработница алсаң, бот чабып килер кеше. Да? Ну, без инде Ну вы же можете себе позволить, вы постоянно гастролируете. Причем монда ул? Ул бит инде үзеңнең өеңә кайтып, үзеңнең пычрагыңны үзең юарга тиешсеңдер дип уйлыйм инде мин. Все хозяйство ведет она одна сама. Иҙәнен йыуа, ашарға бешерә, таҙарта, чистарта. Әз әйбер кирәк. Менә бу елкада хәзер мин әз генә генә ачуымны чыгара Эй, башладым. что до сих пор елка стоит? Әйе, бүген дә январь ае. Январҙың аҙағы, дуҫтар. И Әйе. до сих пор Иркәнең тора елка. Ул безнең, ул безнең февральнең ахырына хәтле булачак. Да? Әйе, бу безнең традиция. Новый диван. Юк, бу диван әле бер ай, бу диванны заказать иттем, бер айдан гына була диделәр. Хәзер миңа монда Айсылу әйтә. Менә шундый шундый кеше килә дип әйтәм, каян нәрсә килә? Килә дип әйтәм, залда бит диваныбыз да юк. Нишлибез дим инде. Әйтәм, бер айдан соң аннары соңрак килер дим, Айсылу әйтә, юк ди. Хәзер килә дим, әйтәм, диваннар да юк икән боларның дип әйтер дим. Представляете, мы дуҫтар, оказывается, Иркәнең на самом деле бында залында диваны ла булмаған. И Мин килгәндә белгәндә өйҙә бер шатыр тиҙ генә барып диван һатып алған. Бу минем Артурның рабочий урыны. Менә монда ул компьютерда утыра. А чем он занимается? Ул Артур безнең дуҫтар, дизайнер. Артур дуҫтар Иркәнең икенсе йәш ире. Улай түгелме? Икенсе йәш ире тимәһәң дә Шулай була тип, инде. мин шулай тип әйттем. Берҙән-берем ирем. Берҙән-бер йәш ире. Мин ишеттем, что не ул һеҙҙән йәшерәк. Дүрт йәшкә. Дүрт йәшкә. Вот, дуҫтар, Дүрт йәшкә йәшерәк, әйе, внешность белән теге ул бик йәш күренә. Какая любовь у Артура к Ирке, что он прямо свой кабинет обвесил всеми ее фотографиями, представляете, портретами. Без таныштык туйда. Ага. Ул свидетель егет ие. Мине просто кунак итеп чакырдылар. Шуңа күрә мин бардым да, карадым, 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 карадым. Кара, әйтәм, свидетель егет, вот, чибәр. Но свидетельница кыз тоже елмаеп карап утыра миңа. Карам, әйтәм, бар түгел микән болар, бергә түгел микән дигән уйлар килде. Уйлар әйләнә бит инде. Ай-яй-яй. Ну, елмаеп җибәрде, энҗе кебек ап-ак тешләре тип-тигез. Әйтәм, ай, матур, әйтәм, бу әйбәт булыр иде. Балаларның әтисе булса дигән фикер бит хатын кеше түгел бит инде беренче. Килде, мине биергә чакырды. Үҙе килде лә бейергә саҡырҙы. Әйе, мин әйтәм, о чем вы? Я же Иркә. А вот чё? Ты кто такой вообще? Давай, до свидания. Я Иркә вообще-то. Ә үземнең чыгып шундый биисе килә. Но бирешмәдем. Аннан соң ул мине интернетта тапты, аннан Нет, соң нет, подождите, какой интернет-то? Ну, бейенегеҙме? Бейемәдем, конечно. Зачем? Бейемәдем, юк. Аннан соң ни, килгән дә миңа әйтә, хотя бы фоткаться можно ди. Шуннан соң мин җырларга чыктым. Җырларга чыккач, имеш бу дусты белән чыкты, миңа как подтанцовкага бирде. Аннан соң интернеттан тапты ул мине. Әйдә свиданиега чакырам ди. Нет, вообще не надо. Бу дусларына әйткән, менә Иркә туда-сюда дип әйткән дә инде, ты чё, аның бит баласы бар дип әйтәләр. Ага. И чё, если бала булған нишләгән? Но менә бу кар язды да миндән я не одна. Свиданиега мин әйтәм, үземгә бармыйм, мин я все знаю. Давайте вдвоем идите в парке прогуляемся диде дә мин әйтәм. Да. Киттек, аннан соң икебезгә дә берәр роза алып килгән иде. Берәр генә. И шулай иттереп, шуннан китте инде мәхәббәтебез. Такая это история, да. Октябрьдә ул безне свиданиега чакырды, әйме кызым, сентябрь ахырында. Инде декабрьнең бишләрендә әнисен кайтарып җибәрде безнең авылга минем кулым. Ирем спиртлы напитокларны өйгә кертми гомумән. Ул тамашачы бүләк итә икән, миңа ул ача да раковинага түгә, бутылканы мусоркага ташлый. Вот, доктор, так что Иркәгә спиртные напитки не дарите, потому что один черт он окажется или в унитазе, или в раковине. Вот. Лучше дарите конфеты, халву. Кстати, бына Иркә Очень люблю. халва касерына. Әйе. Вот. Бу минем түгел, безнең спальня, без спальняга практически бусагадан бер кемне дә кертмибез. Һәм шулай ук балалар бүлмәсе турында шуны әйтәсем килә. Балалар бүлмәсенә дә менә шулай иттереп ачып кына күрсәтә алам. Былай без шулай Шулай ук кеше бик кертми. Кайтасың! Ай, кайтасың. Шундый рәхәт була син кайткач безгә әйдә бер ике сүз әйт. Лиля, вот сегодня Сөембикә без настроения утром кое-что скажу только и все. Она уже уходит, авызы салынган, мне говорю, ну, снимали же, завтра ашадылар. Я говорю, кызым, что случилось, говорю, колагына, когда уже уходит ишек төбендә. Я говорю, что случилось, кызым, нәрсәгә у тебя настроение? Терпеть не могу сниматься. Говорит. Не любит. Яратмыйм, говорит, сниматься. Не люблю, когда меня снимают в видео. Не люблю. Вот синең әтисе точно. Без меня как Хорошо, пока. Я тебя очень прошу. Да-да-да, все, пока. Мин үземнең битемне бөтен кешегә тапшыра алмыйм. Ага, только профессионал. Әйе, только профессионалларга гына. 2 часа тратите на макияж и прическу. Да, это минимум. Ага, это минимум. И сколько вот вообще стоит подготовить вас к выступлению? А? Сколько стоит подготовить вас к выступлению? А? Иркә не любит свои вопросы, когда касаемся мы. Но сейчас мы спросим у Наташи. Наташа, сколько стоит подготовить артиста к выступлению? А? А? Ну, примерную же сумму можно хоть узнать? Нет, Да, постоянно клиентов должны быть скидки. Да, из-за этого она берет за образ 8 тысяч. Ну, Это со это, скидкой. это же недорого вообще. Макияж и прическа 8 тысяч рублей. Иркә, когда выступаете где-то, вот какие-то совместные солянки с другими артистами, вы требуете отдельную гримерку. Такое ощущение, Миләүшә ханым, сез минем турында не бөтен информацияны җыеп кына йөргәнсез. Это Випарктың Павел Алексеевич йыйып миңә бирҙе, между прочим. Александрович. Павел Александрович, между прочим. А. Вот честно говорю, это еще цветочки. Требую дигән сүз миңа ошаманы. А, ладно. Мөмкинлек булса, Один раз же ваш концерт сорвали. Сказали, что заминирован концертный зал. Сын ушел. Әйе, халыкны чыгардылар залдан. Бомба куелган 6 рәттә каядыр шунда пакет белән кара пакетта бомба булырга булган. Нәрсә шунда звонок булган һәм инде анда әлбәттә килделәр. Этләр белән концертыма полный зал иде. Бөтен кеше чыкты. Концертны без җиде җырдан соң туктаттык. Во Миңа время шок, мин концерта. кергәч тә мин бик каты истерика булды. Что? Мин кычкырдым, еладым. Нәрсә булды? Мин аңламыйм, этләр йөри. 30 минутлар вакыт үтте микән? Урамга бөтен халыкны чыгардылар. Я думаю, сейчас я выйду, чыксам хәзер бер тамашачы да калмаган. Мин чыктым сәхнәгә, шаккаттым залда. Шул халык, чыккан халык берсе дә китмәгән өйләренә кайтып. Шыгрым тулы халык кире кереп утырды һәм мин җырлаганда браво, держись, мы с тобой дип кычкыралар. Шул вакытта мин аңладым, менә бит бер яктан мине кыссалар, икенче яктан тамашачым минем өчен үлеп тора. Ашык җилкәннәргә Иссеннәр әйдә Иссеннәр җилләр әйдә Тормыш җилләре исә Як якка Гороскоп Иркә. Женщины-овны уникальны. Их несложно распознать среди других людей. Предпочитают доминировать в жизни и в отношениях. Ну, доминант твоя мама? Әйтә дә алмыйм инде Не алай. смотри на нее. Юк. Но она же босс, все равно. Нет, с папой она очень нежная. Да? Да. Готовая провернуть любую сделку и подмять под себя любого мужчины. Провернуть любую сделку. Ну, вот как будто меня алдап утыра. Юк инде. И подмять под себя любого мужчину тебе алған. Проявляет невероятную щедрость и благосклонность к тем, кого любит. Анысы дөрес. Дөрөҫ. Ул беҙҙе ашатты самый тәмле ресторандарҙа. И шунан хәҙер мына эсеп ултырабыҙ, кофе и тәмле мына ризыҡтар ашап ултырабыҙ. Артистар араһынан, наверное, сколько мин йондоҙҙар менән осраштым, дуҫтар. Иркә первый, кто меня так угощает. Да ладно. Это правда, между прочим. А как часто вообще Артур приезжает домой? И вообще он приезжает, нет? Артур полтора года там дим. Ярты ел саен кайтып йөри. Без аны онытмыйбыз, көн саен аның белән видеозвоноктан связьдә. Девочки нам вообще сильно скучают. Бик Да. скучаю. Ул бик тиз чыгара безнең халәттән, сразу. Вы чё, нәрсә? Әйдә интеп утырмагыз монда. И аннан Озон аша шыкылдаталар ишекне. Без йөгереп барабыз эшебездә. И безгә гел сюрприз ясый. Я миңа берәр кисточка заказать итте, я соль для ванны, беләм мин ванна керергә яратам, зур ни белән мешок белән китерәләр. И без шулай итеп аның мәхәббәтен тоеп яшибез. Ул как будто бы ишек шакыган саен уже сизәбез. Мин аңа бер сөйләгән идем әле. Ой, мин әйтәм, беләсең, бөгөн визажистта булып ҡайттым. Шундай әйбәт, мин әйтәм, әйбер ҡайткан баночка эсендә. Уже влажный салфеткалар. Бер яғы генә ҡытыршаның, бер яғы ни шундай. Теге моннан бутылкадан алып, мамыҡларын итеп тормайсың. Ә Ай-яй-яй. Уже готовый, нидән, мин әйтәм, ҡара шундай әйбер уйлап тапҡандар, мин әйтәм, ниндәй уңайлы әйбер, мин әйтәм, миңа гастрольгә дим. Әйҙә фотка итәле дим. Фотка иткән идем. Бернисә көннән соң ишек шакыйлар. 10 штук, 10 упаковка заказать иткән идем. Рәхәтләнеп матур гына әйтәм. Күңелем прямо такой ҡыуанып ултыра прям, что шундай ирҙәр бар. А бына минең Альберт какой там даже тыуған көнгә бер роза не подарил. Ну, он как-то, миңа, минең тоже шундайыраҡ юҡ. Ну, тота башланы, мине өйрәттеләр әҙ генә. Аҡсаны әҙ эшләмәйем бит инде, Аллаға шөкөр. Үҙемә теләгән әйберне ала алам, мин ул аны белә. Ул бәлки теге анарҙан уҙҙыра алмам инде. Мин барыбер аның ҡай миллиардер түгел бит инде, артыҡ миңа Мерседеслар ҡайтарып ҡуя торған. Ҡуя алмай бит әле. Шуңа күрә может, генә ҡурҡыу хисе булғандыр. Күрһәтергә кәрәк менә, допустим, карандаш. Просто карандаш бүләк итһә дә, блин, шундай, менә әле кисә генә уйлап ҡуйған. Менә ҡатын-ҡыҙҙың әҙ генә хәйләкәрлеген дә кисә генә уйлап ҡуйған, просто карандаш кәрәк ине, рәсем килгән дип әйтеп ҡуйһаң, все, икенсе йыл ул һиңә алып бирә обязательно берәр матур заколка. Это заколкам сынды, заколка әйбәт диде, хочу шундыйны таба алмыйм, ничек алырға икән аны. Ә минем хәҙер мин вообще хитрый ход таптым. Ул Озоннан миңа бу скачать итеп бирҙе еще Айсылыу. Телефоныма үҙең кереп кенә заказать ит ти. Мин әйтәм, юҡ. Хәҙер мин үҙем кнопканы баҫасы бит. Махсус белсәм дә белмәйем тим. Мин әйтәм, мин заказать итә белмәйем. А, я тогда үҙем заказать итәм ти. Быныһы да алар да алар миңа заказать итә. Такая хитрушка, да? Короче, дуҫтар, бер история һөйләйем. Беҙ кофейняға индек тә үтәй. Эшләнек заказ. И пока алып килгән сәй, 5 минут, наверное, всего прошло, и Иркә вдруг пропала. Я думала, что она ушла в туалет. За 10 минут собрать вот такой вот образ. Там, дуҫтар. Бына. За 10 минут ботинки, джинсы, блузка и вот такой вот, как называется вот это? Жилетик, наверное. Жилетик. Иркә фонограмму, оказывается, не признает и не любит артистов, которые поют под фонограмму. Представляете, дуҫтар? Короче, она привыкла и любит петь только вживую. И все концерты она исполняет вживую. Прикиньте, дуҫтар, это какой труд. Сам, мин под фонограмму, пока ауыҙ асып торғансы, минең хәлем бөтә. Представляете, мин тирләп, бешеп, тамағым ауырта башлай. Ә Иркә бөтә, бөтөн концерттарында вживую йырлай. Син Том и Джерри, что ли? Том и Джерри. Ой, хорошо, А мин Джимми, Джимми, ача, ача. Ой, не могу, мин заикаться итә башланым, представляешь? Это шул, шул түгелме, прикинь, да? Йылмайған һайын күҙҙәр ҡыҫылып бөттө. Ой, асып тойманым мин апа. Мин башҡорт. Да. Һин ҡасан киләң? Мәләүезгә. Мәләүезгә? Или ҡайҙа, Туймазыға? Һин мине бөгөн саҡырһаң, мин бөгөн үк киләйем һиңә. Сөнки мин һине һөйәм. Һин мине һөйәм ти, ҡара. Да, Саманың мужигы ишетмәһен, минең ҡатын ишетмәһен. Ә хана буласаҡ хәҙер. Не башкирская домохозяйка белән, если вайнер хотите, лайкайте, майкайте, да? Лайкайте, майкайте. Че, а ожога все нормально? А почему вниз показываешь? Ну, говорили, что вот тут. Где? Вот тут говорили, вот так вот. Талию покажи. Нет, талии у меня нет. Талии у меня нет, ты знаешь. Да. У нее талия. Как ты так умудрился? Просто перепутал тазики. Просто Бывает же. перепутал тазики? Ну, ашығып инде Ҡазанға китергә кәрәк юлға. Быстренько, быстренько там хотел. И просто обрел. Вот так. Ладно, Аллаға шөкөр, все нормально, да. Ашығабыҙ ҙа, тормош ҡыуабыҙ. В итоге ике аҙна Аллаһ Тәғәлә әйтте, Илнат, ну-ка отдохни син. Да. Какой Иркә руководитель, по-честному, плюсы и минусы? Что нравится в ней, а что не нравится? Только плюсы. Только плюсы? Минусов нет. Эй, блин, вот хитрушка. Вот, сибәрлек, юмартлык. Хорошо мотивирует. Уҫал шундай, шундай, шундай. Да, кстати, он сразу. Характерлы. Иркә гастролгә барһа, любой городта снимать квартира, и шул квартираға заселяется весь группа менән бергә, и улар унда дежурство ойошторалар, и по очереди ашарға бешерәләр икән. И в основном ни бешерергә, бешерә икән Иркә. Представляете, ул даже, оказывается, борщ бешереп ашата икән егеттәренә. И гастролгә киткәндә, дуҫтар, за рулем тоже егеттәр по по очереди баралар икән. Икән, когда Иркә засыпает, алар сразу теге скорость включает. Тип, гонять итеп ҡайтып китәләр икән. Ти. И шунан ҡайтып еткәс, представляете ме, Иркәгә штраф килә. Ти. До 10 тысяч может килергә. Ти. Представь. Кстати, дип әйтәсе килә, коллективны күрдегез, безнең бүген барабанга урын булмады сәхнәдә, еще безнең барабан да бар. Без тагын ике кеше эзлибез. Төркемгә ул да булса ике зажигательный әйбәт бии торган егетләр үзебезнең төркемгә. Кемнәрнең теләкләре бар? Интеллигент, менә шундый коллективта, эчми, тартмый, гулять итми торган коллективта эшлиселәре килә, яхшы зарплатага, әлбәттә инде шалтыратыгыз Айсылуга. Безгә ике биюче егет кирәк. Ачык җилкәннәргә. Дуҫтар, Иркә, сколько бы не выступала, какой бы у нее большой опыт не был, она перед каждым выступлением, оказывается, очень волнуется. И поэтому берет жвачку и начинает жевать жвачку. Дөньясын кузгатып, иссеннәр, иссеннәр җилләр әйдә. Итак, дуҫтар, наша рубрика «Один день со звездой» Башҡортостандың атҡаҙанған артисы һәм Татарстандың атҡаҙанған артисы Иркә менән подошел к концу. Итак, итоги, дуҫтар. Иркә менән интервью было очень мега интересным. Әгәр ҙә стористарҙы ҡараһағыҙ, күрерһегеҙ, она полностью раскрылась. Ҡайһы бер урындарҙа даже илап та ебәрҙе. Но бер ул урындарын пришлось вырезать, потому что, оказывается, дуҫтар, Иркә не любит показывать сопли. Она привыкла, что все ее видят такой, ух, кремень сама. И вот так же мы ее и снимали. На все наши каверзные вопросы ответила. Очень дуҫтар, Иркә очень такая мудрая женщина, и она мне дала очень много полезных советов. Вот. Надеюсь, вам эта рубрика понравилась, потому что меня очень понравилась. Кино. Бөттө.